Most of the people dem wey be say dey put hand for matter of insecurity for our country, na youth dem. And the only one be say yes, say we go fit to see say yes, say this youth dey remove hand for this kind bad bad thing. We dey hear say for recruitment for the north, dem dey take as little as 5,000 naira give somebody say yes, say go take the 5,000 naira before anything dey happen, don give am gun, AK-47, AK-49, maybe say go dey kill other people. Sometimes dem even dey hear now say because of say hunger and the rest, just make dem just get where be say dey get food dey eat every day. They are okay, they'll go outside go dey kill. Emma Akpaloo just now dey talk about how e be say people go just hold person hand, tie am go back. For him presence, the man presence dey rape him wife there. Five men go rape him wife. The man presence there. Wetin go happen? People go come, him children dem go dey kill am for presence. E no go fit get wetin e be say yes, say e dey do. We dey hear say na because of joblessness na im make anything dey happen. Our brother dey here, MC Governor, wey be say dey always dey call am, make dey talk to us at times for matter wey be say concern this kind thing, especially the youth and all of that. How dem take remove am for bad bad thing, make e talk to us. My brother, MC Governor, welcome again. Yeah, good morning, sir. I want to find out from you before we go talk about entertainment world wey be say yes, say you na guru inside and all of that. Because I remember a time when be say we do our couples outing the other time for Signature House for wetin dem call am, Akpaba. You dey there when be say yes, say you come entertain us and that kind of thing. You get time, think of talent wey be say you get wey God give you and all of that. You fit talk the same thing for other youth dem, especially the ones dem wey be say dey put hand for bad bad thing. I mean, the kind talent wey God give dem, na im be that. Well, thank you for that question. You know say Bible talk am say an idle mind is the devil's workshop. Yeah. Now, because of say these youths, so they are not properly engaged. Okay. You know, if you are not properly engaged in the positive way, you'll be properly engaged in the negative way. Okay. So if you check am so, they are still engaged, but now the area where they come go engage, now no come good. Okay. Oga Thomas Ado, the truth be say, if no be say we say the house wey we for come, we thank God say yes, we see parents wey stand for us. Then God, Maybe our story for different too. E for still be the same thing now. Okay. Even for within this Benin here, you know dey see some children too. You come just have to say, ah, these people, dem no be family dem for train them. Na family dem for come. But there was no proper training. No proper training. So that is why even the society now, the way the thing dey go now, if care is not taken, wetin we dey see so na rehearsal na. Compared to wetin go fit come back. Na we just dey rehearse so. Okay, I wan find out one thing there. If you look at some parts of, especially the part of the north, wey dey listen to me and Akpolo just now, we dey talk about am just now. For the north, people sef dey run comot for their house. Some areas dey wey be say for Borno State, for Niger State, some of the bandits don take over the whole place and the rest. Why? Because say na wetin dey recruit them, they don engage them negatively, just like you talk. You understand? This kind of a thing, you know, if you say yes, say na most of na just because of say they no get wetin they do, na dey cause this kind of thing. If you check am, for the north, you know, the north, there are so many things wey we know. I no wan talk about the north because of say na we dey on national TV. If you check the north, many things join. One of the major thing na lack of education. You see say when Prof dey here just now, former ASUU chairman, Professor Iyasele, you know, he was trying to talk about the mode of conduct wey dey take dey give admission, even for Uniben. He come talk say some side for north na less education, education side, they get this scatter. Why they dey give them, they encourage them make they go school. Oga, let's tell ourselves the truth. As me and you dey here so, they'll give us 5,000 naira, make we go carry gun, make we go take kill person. When you know say that place where you dey go, so anything pen, your life don go because of how much? 5,000 naira. Because maybe because say you get skill now, maybe say they put for your table. You understand? Wetin they put food for your table. Those people, if you don't get skill, and hunger dey. Outside the skill, I still come get small sense. I go school. They no get sense. Now you mean, I mean, wetin? You no talk say they no get sense, but they only do like people wey get sense. Yes, they no well schooled. A person wey go school, even if you give am gun, e dey think twice o. Okay. E go first think, look and say, ah, oh boy, if they catch me, this one wan go do so. E go first look the danger wey plenty pass the positive side. Yes, hunger go make you first no first think am. But if you go school, you must reason and say, ah, but this one wan go do so. Anything wey make am hit me. Social, you know say we na this side here we dey use social media well well. For that side, how many of them dey on Facebook? How many of them dey on WhatsApp? How many of them dey use social media? They no get time for all those things. If you check how they take start, they say Western education is forbidden. Na so they first take start. Okay, okay. Make we look one other matter. This is the matter of skill acquisition. You understand? Many of them, they no gree learn work. You understand? Maybe because say yes, to learn the work sef, to even pay, na problem and that kind of a thing. Or if government come now, they want to empower them, they'll give them hoe. You understand? Or they'll give them cutlass because they get the belief say yes, say na farmer dem supposed to do and all of that. You no fit see some other skills that they will be supposed to learn. Yes, very, very much. You know when you talk this thing just now, I just smile. Some of them, na the information wey dem no get. By the grace of God now, me, I get a body wey me I dey under, wey be say na church dey control them. Dem dey call them House of Yada. Like this House of Yada now, they get different different skill wey dem dey train youth. As me dey so now, they don train me. As I dey follow you dey talk now, so next, by the grace of God, on Monday now, they go start free training too. They go give youth. Pay for the training. No, you no go pay anything. But that one, I be wetin dey scare people. They say if I wan go train now, say come pay for this one, pay for that one, pay for that one. No, this one me dey tell you now. So the training now is free. Okay. Whether you wan learn farming, you wan learn catering, you wan learn CCTV installation, you wan learn solar panel, you wan learn inverter. Just name all the skill: video editing, graphics design, 3D animation, all the skill wey you go think of wey dem dey pay with heavy heavy money. As I dey follow you talk so now, next week, which is on Monday here, on the 6th, on the 12th, free training dey. House of Yada. Okay. Dem dey train youth. You see all this kind of training wey be say they give to the youth now, that kind of thing. Now one thing to train them. You don train them finish now. Anything like empowerment dey, say okay, go take start. You don already get this training. Or, na good thing o. Say people come and say they wan train people free of charge. You no understand? Very good thing. They wan train people free of charge. But the one be say we dey talk now say if you don learn the training, you no come get money take start. Yes, thank you very much. You know, na step by step they take dey start something. Okay. Now, get the knowledge first. Yes, make dem first train them first. You know, some people dey, some people dey. If you no see them, you no fit empower them. Na person wey you, no be student wey you see for class you go teach. Na student wey you see for class you go teach na. The first of all, the first thing na first of all, come for the training. Once you come for the training, they don train you finish. They are certified that yes, so this person wey we train, he know wetin they train am for. Then you leave the rest for us. Okay, no, still go back to our security matter. We fit still come back to this. People wey be say you need to get skill acquisition and that kind of thing. You see, this issue of say security. When person now, you no get wetin you do, because now you tell me just now, I no go school. You say an idle mind is devil's workshop. Now e be say you tell me and all of that kind of thing. Person like me now, when e be say I don get this kind of training, I no fit start. You no fit say with time, you fit comot for my head. Abi you be late for that school and just say, yes, say what you don learn, you don learn am. Thank you very much. You see, this kind of training wey I dey talk about so is a 21st century training. Training, right. If they train you, they no go leave you. Everybody wey they go train, they go dey follow up. Yes, they get mentorship. Where we for do this training? In case I wan come learn am free of charge. Well, very, not far from us here o. Living Faith Church, AKA Winners Chapel. Okay. The one wey dey opposite Mobil filling station. Just go there, just learn am free. Yes, starting from on Monday. Okay, no wahala, no wahala. You see, I dey always dey believe you, MC Governor, for wetin be say you talk. Me, I go come there, me, I come see this thing that day. Me, I come go see learn some kind training. As well as people dem wey be say they get for bad bad thing, they get mind to put am for bad thing before. The youth. They fit comot. So I go employ all our youth dem and all of that. Take advantage. Go there, make you go learn how to learn small work so that you go move on for bad bad things like my brother dey talk. My brother, I go call you come here next time so that you go talk to us again on how e be say person go take dey get learn all this kind of thing free of charge. That one no be wetin concern me o. Person na free of charge. All of us go gather there on from Monday. Make we gather there from Monday na 10 o'clock if I no make mistake. Na from 8 o'clock in the morning. Okay, no problem. Thank you. Na here our program go end today. I want to thank everybody wey be say be part of the program. Una do well. Emmanuel Akpalolo, thank you very much. Victor Erio, thank you very much. Hilary Odianosa, thank you. My brother Osamudiame Agime, thank you. Ugo Brown, Sonny Ugo Brown, thank you. And my brother MC Governor, I thank you so, so much. Thank you, sir. Na here our program go end. We say the Esama of Benin say happy birthday to you. May God continue to dey protect you and for everything wey be say we dey do. Happy birthday. 11th na be the May Day. All of us go gather that day to wish the Esama well. Stay with.